No aeg on uus videosid garaažis käima panna ning aeg on siis käes koos Performance Summer Meeti jaoks. Et seekord tõenäoliselt on plaanis siis minu soolo episood, sest et Karl on väikse puhkusel ning meie seltskonna poolt tuleb selle võistluse osavõtt üldse päris hõre. Aga eelmisest korrast või eelmisest võistlusest jäid siis mõned lahtised teemad, et miks see auto nii hullult hüppas. Ning mõtlesin, et kuna mul on siin üks varukast muidugi Enako grupist kohe siin näidata, et see tegu on siis täpselt samasuguse kastiga, nagu mul siin auto all on, siis miks see auto hüppab, on see 8 HP esituses, et siin sees on siis tegelikult see käigukasti osa, kus on siis siduripakid ja siin lõpus on siis kesktiffer või siis torsen. Et siin taga olev sektsioon vastutab siis jõu jagamise eest ette ja taharatastesse. Ning töötab see põhimõtteliselt samamoodi nagu avatud diferentsiaali põhimõttel, et siit siis nii-öelda läheb kardaaniga jõud esitifrisse, kus nii-öelda esiratt hakkab vedama ja siit läheb siis jõud kardaani, mis siis viib omakorda siis tahatifrisse jõu. Aga probleem on siis selles, et siin sees on samamoodi tegelikult nii-öelda avatud differ, ehk siis kui esirattad kaotab pidamise ja käivad tühja, siis tegelikult jõuduga taha absoluutselt ei lähe. Aga see valmistab meile probleemi siis sellepärast, et kuna me panime alla siis õiged kiirenduse rehvid, millel on preppitud rajal päris palju pidamist, siis tekib olukord, kus siis rehvid haakuvad raja külge nii hästi, et hakkab esilina kergitama, esirattad kaotab pidamise ja sellepärast, kuna esirattad on õhus, lõpetab siis see kesktiffer ka taharatastesse jõu saatmise. Selle jaoks on küll olemas väikene trikk, et tegelikult kui see torsen siit kasti küljest ära keerata, mis tegelikult ei ole üldse raske töö, sest ta on ainult torkstega kinni, sees ära keevitada, siis tegelikult saab keskele teha lukusdiferentsiaali, mis tähendab seda, et igal juhul jõuab jõud nii esi- kui taharatastesse. Et tegelikult oli plaan see ära katsetada, aga kuna siin vahepeal oli jaanipäev ja kahe võistluse vahel oli nii vähe aega, siis mõtlesin, et ei hakka kiirustama, et ma arvan, et me saame ilusti selle indeksi praegu ära sõita. Et katsume leida siis sellise tuuni, kus ta võimalikult vähe hüppab, et proovime siis liikuda äärmusest äärmuseni, et teha ühe rahulikuma stardituuni niimoodi, et ta ei tõstaks rattad õhku ja proovime siis teha nagu nii-öelda all out, et hakkaks siis põhimõtteliselt tühja spinnima, et tekitada olukorra, kus rehvidel ei oleks siis piisavalt palju grippi, vaid läheks siis ainult otse edasi ja kasuks seda nina mitte kergitada. Aga neid teooriaid me peame hakkama juba rajal testima, aga ma arvan, et ülejärgmiseks võistluseks ehk siis võistluseks peale seda me katsetame selle lukust kesktifri ära ja vaatame, kuidas see siin auto all toimib. Et kuna tegu on ka veel ikka tänava autoga, siis ma pean ka ära proovima, et kuidas selle lukust kesktifriga ka tänaval sõita on. Aga lisaks, kui siis kontrollisin autot pärast eelmist võistlust üle, et samamoodi käisin kõik poldid, mutrid põhja all igalt poolt läbi, vaatasin midagi lahti ei oleks, siis panen siia vahele ühe pildi ja avastasin, et esisillas mõlemal pool on juhtunud selline asi, et siis huuseri kiirendusrehv on nii palju deformeerunud, et kui ta niisama auto all olles meil rooli otsa vastu ei käi, siis tõenäoliselt selle hetkel, kui toimub pidurdamine või toimub siis massi liikumine esisilda, siis vajutada selle rehvi piisavalt lötsiks või siis piisavalt kortsu, et hakkab see rehv käima vastu välimist rooli otsa. Ja nagu me näeme pildi pealt, siis see rehvi vastu käimine on juba kaitsekummi selle liigendi pealt juba puruks teinud ning selle vastu meil kahjuks midagi teha, selle jaoks, et ta puruks on, pole enam midagi teha, et selle peab uue panema, aga mõtlesin siis proovida, et käisin kiiresti täna TBHP-st läbi, seal oli väga hea valik kohal kohe flantse ja ostsin kõige peenemad saadava flantsid, et need on siis 5 mm, 5x112, 57,1 keskavaga, 2 tükki ja mõtlesin proovida, et proovin siis kasutusele võtta need koos siis huuseritega ja ostsin ka siis natukene pikemad poldid, täpselt nii palju, kui need pikemad on selle flantsi jagu. Ja samamoodi, kui ta vastu sinna liigendile käib, siis tegelikult see ka kulutab rehvi, siis tegelikult ega see rehvile ka hea ei ole, sest et ega rehv saab samamoodi haiget ja proovime seda olukorda vältida, aga ma arvan, et need õhukesed flantsid on täiesti piisavad, et seda olukorda vältida. Nüüd, ega ma arvan, muud ei olegi. Tegelikult buss on meil eelmisest korrast enam-vähem pakitud, et tõstsin siia ainult mingid viimased asjad, nagu kütused, külmkapid, veed sisse. Muus osas ta enam-vähem on meil juba kõik asjad siin peal, et õnneks suurt tööd Karl mulle jätnud, et kuna kahe võistluse vahel oligi nii vähe aega, et siis mõtlesime, et jätame enam-vähem bussi pakituna.
et kuna niikuinii kumbki garaažis ei plaaninud toimetada, siis selle võrra minu töö lihtsam ja nüüd vist tegelikult vaatangi veel viimased asjad oma seina peal olevast nimekirjast, mis veel kaasa vaja võtta on ja siis ajame auto Aagisele ja siis juba homme hakkame sõitma Kiltsi poole. Ja lisaks muus osas tegelikult ühtegi probleemi ei olnud, panin kütust juurde, panin vesimetat juurde, vaatasin ka Boltiat läbi, et ühtegi leeget ei ole ja ühtegi muud probleemi siin pärast eelmist võistlust tuvastada ei suutnud. Nii et ega midagi, paneme auto käima ja ajame siis vaikselt Aagisele. No, launch control testitud ja oleme jõudnud siis Kiltsile, Ghost Performance Summer Meet, laupäeva hommik ja öö läbi on siin korralikult vihma tulnud ja samuti eile, kui jõudsime, siis tegelikult tuli päris mitu korralikku sammakat, et tõenäoliselt see nädalavahetus läheb siin selle ilmaga võitlemise tähe alla. Ja tuli meelde, et eelmises klipis siis tahtsin tegelikult rääkida ka sellest, et mis siis juhtus eelmise võistluse viimase hellikas, kus siis sõitsin aja lõhki ja kui jäi kuidagi mulje, et viga oli ajasüsteemis või kuskil selle, siis tegelikult seal viga kindlasti ei olnud. Et pärast garaaži jõudmist võtsin arvuti lahti, võtsin ette 10 viimase erineva sõidulogi, et siis nii testipäevast kui ka võistlusest panin need kõik arvutis kõrvuti ja hakkasin võrdlema erinevaid timeslippe ja logisid, nii tegelikult ajavõtt oli täiesti korrektne. Ning oma teooria, kus siis tegelikult see kiirus tuli meil, et kui me vaatame seda timeslippi, siis selle Eliminator 2 timeslippi, kus ma lõhki sõitsin, siis tegelikult auto tegi rekord 200 meetri aja, 6.29 või 6.28, täpselt ma peast ei mäleta, mis siis andis meile juba päris korraliku edumaa poole raja peal. Ja lisaks, kus see siis tuli, oli see, et mul ei olnud sees võrreldes testipäevaga kõrvalistet. Ja lisaks oli kütusepaagis tegelikult umbes 40 liitrit vähem kütust, sest enne testipäeva, ma mäletan, ma käisin tänaval sõitmas, lasin paagi täiesti triiki täis, sõitsin natukene ja viisin garaaži ära. Aga kuna kütuse näidik mul siin valetab vahepeal, et ta näitab, ütleme nii, et ma enam-vähem tean, et kas siin on kütus või mitte, ülejäänud aja elab ta suhteliselt oma elu, siis selles võis kindlasti probleem olla. Aga enne siis sõitude algust tahtsingi selle asja selgeks rääkida. Ja nüüd kohe-kohe varsti on sõitjate koosolek, käime seal ära ja pole muud täna kui loota, et saame palju sõita ja et see kuradima ilm hoiaks, sest et tegelikult ilmateade nädalavahetuse peale natukene nukker. Aga vaatame, loodame, et saame esimeseks kvais jällegi super aja ja anname kuuma, nii et näeme rajal. No nii, laupäevast juba pool päeva möödas ja lõpuks on käes esimene sõit, kus siis kogu seda ilma trotsides saame rajale, et panime sisse siis väga rahuliku seadistuse. Võtsin testipäevast ühe sükese stardi, kus auto põrkas võimalikult vähe ja tõmbasin natukene veel jõudu tagasi. Et loodetavasti siis, või mida me ootame, on see, et 60 jala aeg läheb aeglasemaks, aga samas võiks siis vähem hüpata ja võiks olla sükke stabiilsem start. Et otsime stabiilsust ja otsime seda, et võimalikult vähe autot lõhkuda. Ning ajaks, ma arvan, et sihime sinna kuhugi 10 algusesse, et suruma ei lähe, pigem lasen vara maha, et saad aja kirja ja siis hakkame järjest kaugemale minema ja võimalikult vähe siis tuuni muuta. Et see on siis eesmärk, et saaks aja kirja ja siis vaatame edasi, et
siin vastast ja hakkan pidurdama. Vist läks kiiresti. Noh, olukord on nii siis, et võistlusvideos sai hoopis autoremondi video ning kiire valutusega siis meie motoristiga siis tõenäoliselt tegelikult mootor sai juba siis viga või saale sai juba siis viga. Kui me eelmine aasta hakkasime tegema neid häid 60 jalgasid ja tegelikult tuli mul päris mitu korda tuli madala õlirõhu, siis safety tuli sisse, sellepärast et õli liikus karteris liiga taha, siis õlivõttur kätte seda ei saanud ja mõtlesime, et okei, täidame üle, ravime probleemi ära siis ületäitmisega. Aga tundub, et see polnud päris siis jätkusuutlik lahendus ning ega midagi pole öelda, need kiirendusrehvid on väga-väga hea pidamisega ja see auto teeb siuksed numbrid, mida ta varem ei ole teinud. Ning kahjuks meie võistluspäev või siis võistlussadalavahetus on siin korral läbi. Et lähme garaaži, ma arvan, et võib-olla siis teeme nii, et võtame kõigepealt karteri alt ära ja vaatame, mis seal üldse toimub, et missuguse saale ringi tõmbas. Et kui on nüüd tõesti best case stsenario, et on nagu kõige parem juht, siis me pääseme võib-olla selle kepsusaale vahetusega. Aga kui tuleb välja, et on midagi hullemat, siis tuleb mootor maha ja kõik pulkadeks. Et mul on tõesti väga-väga kahju, sest et ega start oli hea, kõik muu oli hea, aga päeva lõpuks on siis siuke lugu. Kahju, kõvasti ootamist, kõvasti lootusi ja lõpetame nüüd oma, tegelikult siis minu punkti hooaeg lõpebki siin sellega, et ega ma tõenäoliselt enam järgmise 3 võistlusega enam järgi ei tule siin, nii et on mis on ja ega muud pole teha, kui katsume siis asja korda teha. Kuule, aga võistlus läbi, olen tagasi garaažis, vist võistluse lõpust on mingi 24 tundi möödas äkki või? Ja mis siin siis kaua asjaga jokutada, et natuke sai mutri keeratud ja mootor hakkab maha tulema. Et ma ei tea, ma ei mäleta, kas ma rääkisin siin, et siis kui ma natuke ütlustasin siis, kui ma seal autos lepis olin, aga ma ei mäleta täpselt, mida ma rääkisin, aga igatahes räägin üle, et ühesõnaga saale kulks pärast sõitu ja ma arvan, et viga oli siis selles, et õlirõhk läks madalaks stardi hetkel ja tegelikult ma usun, et ta sai juba viga tegelikult eelmine aasta, aga kõigi viiega träägi aasta peale oli siis see ainukene aasta, kus me ei võtnud karterit ära ja ei kontrollinud saalesid ja ma arvan, et see maksis nüüd kätte. Et räägin kohe ära, mis paremaks teeme, et tellisin juba ära akusampi, mis siis peaks seda probleemi leevendama, ehk siis stardi hetkel natukene lisaõli meile siia mootorisse sööstma. Ja lihtsalt on ka siis see, et tellisin ära õlifiltri katkilikkamistöörista, et pärast igat võistlust hakkame õlifiltrit vaatama, mis sees on, uurime. Kui natukenegi näeme metalli, siis tõmba pidurit ja võtame karteri alt ära ja vaatame, et ega mingisugust lisakulumist ei ole tekkinud. Aga see selleks, igatahes põhimõtteliselt kõik poldid on lahti, ainult mootorikäpad hoiavad veel kinni, paneme kohe kraana peale ja siis tegelikult äkki jõuab veel kiiresti karteri maha keelata ja vaadata, et mis seal siis kuum on, et need peaks päris kiiresti poltidega maha käima, et mina mootorit tegema ei hakka, et Kristjan Klais, kes vaatab piiraja, siis Kristjan Klais oli seal see Audi Coupé ekspert, et tema on tegelikult aegade algust olnud meie motorist ja usaldama teda edasi ning
Et kui bussimootori ma võin kokku panna, siis seal on tolerantsid on nagu kilomeeter suuremad, kui on siin. Et seda ma lihtsalt minu rahakott ei võta vastu seda, kui ma hakkan siin ise teen mingisuguse vea ja sellepärast tuleb meil mõni tükk mootorblokki seest välja, mis ei peaks tulema. Et ma lihtsalt ei taha seda riski võtta ja Kristeliga on räägitud ning tal on küll muud projektid ees, aga äkki ta leiab natukene aega, et meie mootor ära osandada ja siis näeme, mis siit seest veel tuleb. Aga igatahes, mis me kaua räägime, hakkame granatama ja siis kui keeran karteri polti alt ära, siis paneme uuesti käima. No, anname Sandri kätte. Paha lugu on. Oi, kui paha lugu on. Ei, no mis paha lugu. Eks me ootasimegi siit, ühesõnaga, mootor maas ripub siin pea kõrgusel, kuna meil mootori pukk on hõivatud muu kollaga, nagu näiteks taara ja varurefi ja varukastiga, siis pukki hakkan panema praegu. Aga ühesõnaga karter alt ära ja esimene huvitav võib-olla vaatlusmoment. Ei, lähen vaatame karterisse enne. Ei, ma võtan istet siia. Ma olen näitanud korra karterit. Huvitav. No mina vaata. Vaatame karterit ka korra. No seal on jah natukene siin sädelemis sees. Aga seda me ootasime, sest et midagi siin koliseb. Kikerkar. Aga teine huvitav oli see, et kui võtsime alt ära, siis siin on üks vändapakk ja siia nüüd video kõrvale panen ühe graafiku ja see seletab ära, miks õlisurve meil niimoodi hüppas. Siis boosti all oli siin hüppas mingi 1,5 ja 8 barri vahel viimasel sõidu ajal. Et tegelikult, kui ma nüüd vaatasin tagasi, siis probleem hakkas tekkima meil juba eelmisel võistlusel. Aga siis mõtlesin, et mis siis ikka, äkki on anduri jama või mida iganes. Aga näed, tuleb usaldada oma sidetunnet ja probleem on siin. Aga tegelikult, mis on üllatav, et saale on siin täiesti normaalne. Ütleme nii, et see võiks olla 10 korda hullem. Et näha, et saale on nagu tööd teinud, aga siin tegelikult ei ole mitte midagi hullu ja kui küünega üle tõmmata, siis tegelikult mitte kuhugi taha küüs ei jää. Mis on väga üllatav. Siilevärk, jah. Mis tegelikult on väga üllatav. Et selle paku, ütleme nii, et see ei ole nagu maailma lõpp. Aga nüüd, mis me siit näeme, on siis, me keerasime natuke mootori paigast ära. Siin on esimene, teine. Siin on siis teise silindri keps, mis on korralikult kuuma saanud ja sihukest häält ta tegema ei peaks. Teised õnneks on tunduvad okei tulevat, et lisaks on siis vaja ühte kepsu, mis ei ole samuti maailma lõpp, aga nüüd viimane pakk, eelviimane pakk või ma ei tea, mis viimane pakk, see on tagumise otsa viimane pakk. Tundub, et siit on ka mingi ilus tükk väljas, mis kindlasti väljas olema ei peaks. Selle pakk, ja see on ikkagi 4. pakk, jah? See 4. pakk ja kahjuks mul ei ole õiged võtid garaažis, et nii lampmehaanik ma olengi, et tegelikult tahtsin ära keerata ka ühe kepsu ja vaadata, mis siin all toimub. Aga ütleme nii, et kui ta sihukest häält teeb juba. Pigem on saale läinud. Saale on siin kindlasti läinud, sest et me näeme juba värvist ära, et ta on väga-väga-väga kuum. Et äkki Sander, ma võtan kähku selle narre, ma keeran selle alla veel, et siis näeb videos paremini. Et kui me võrdleme nüüd seda kepsu ja võrdleme näiteks seda siin, siis on ilmselgelt on näha, mis siin toimunud on, et siin on väga korralikult kuuma saanud. Et kahjuks ma ei saanud seda ära, et ütleme niimoodi, et raami järgi tundub, et vänt on meil täiesti päästetav, et ei ole midagi hullu. Aga selle kepsu järgi sisetunne ütleb, et siit enam sellega asja ei saa, aga eks me näeme. Ütleme nii, et on ka palju hullemad asju päästetud ja õnneks meil on varuosa tulemas, aga ainuke asi, mida meil ei ole, on aeg. Et praegu, kui me nüüd filmime, siis Speedtestini on 2 nädalavahetust, ehk siis 3. nädalavahetus on Speedtest. Ja praegu ütlen ära, et ma pole kindel. Kui kõik tähed joonduvad, siis saame, kui ütleme nii, et meist sõltuvalt tulemata ei jää, aga peame andma aega ka kolmandate osapooltele, kes meie mootoriga tegelevad ja kui neil aega ei ole, siis neil aega ei ole ja polegi midagi teha. Et väga kahju, jällegi kuidagi meil siin hooaja alguses mootori probleemid, aga mis ma ikka oskan öelda, oleme järgmine kord targemad, hoiame rohkem silma peal erinevatel näitudel ja teeme omad järeldused ja hakkame kohe filtri kontrollima, kui mingisugune
mingisugunegi lõhn on õhus, et võib probleem olla. Et siin ma arvan, et on kombinatsioon erinevat asjadest, aga kindlasti on üks asi, mis meil oli eelmine aasta, kui me sõitsime seda 99 tänavarefiga ja siis hakkasid juba 60 jala ajad tulema ja seal oli see esimene kord, kui tegelikult see õlisurnu kukkus stardis. Ja ma arvan, et me oleks võinud ikkagi selle mootori lahti teha ja mida me edaspidigi teeme. Kui me natukenegi näeme, et on mingi jama, siis võtame parem kvartali alt ära ja vaatame, otsime, mis siin olla võib. Aga kahju, tuli siis seekord siuke video, et pange vähemalt like ja subscribe ja ega midagi. Kibekiire töö järgmises korraks ja hakkame siis mootori tegelema, et viime Kristjani juurde, osandame ära. Loodetavasti plokk on okei. Hetkel tundub, et plokk on okei. Nii palju, kui ma siin sees vaatasin, et kuskilt mingi tullu mõra ei paista, et kui see nüüd ainukene probleemne ja see viimane pakk on ainukese probleemse asjad, siis tegelikult kahju ei ole suur. Aga nüüd väga palju oleme sellest Fantwellist, et mis sealt selle kepsu alt välja tuleb. Vot, kuulge aga ega midagi. Siuke video ja näeme järgmine kord. Lähme koju. Lähme koju. Tšau. Tšau.